ɖo égbé. Togán mǐdɛɛ tɔn Patrice Talon, é ná dlɔ́n dó nɛ̌mɛnúgúngbasá, bɔ lě e sɛ́n dodó ɔ́ ɖɔ gbɔn é, é ná húzú kpan nukɔn yě bɔ lě e to ɔ́ ɖe gbɔn é ná ɖó hǎ. Xójláwéma Le Matin é ɖɔ mɛ jlé é ɖo é nyí cɛ́jú ɖé lɛ́ɛ kpo wɛ din bɔ togán ná yí xó din é, yě mɛ nyí ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ, lě e togán jǎwe gbɔn víví yědɛɛ bɔ ayǐ ɔ́ yě bló ɖó n'i, bɔ é ná jɛ fínɛ́. Wǔ yá afɔ yɛ́ tlala gɛ́nu wɛ mǐ ka lɛ́ ɖe din bɔ Covid-19 ɔ́ ɖo ayǐ é. É nyí gestes barrières lɛ́ɛ bǐ sésé ɖo ayǐ ɔ́ jí, Fraternité xójláwéma énɛ́ é wlán dó fí, bó ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ togán mǐdɛɛ tɔn Patrice Talon é ná tɔ́n ɖo ɖɛ̌mɛnúgúngbasá dɔ̌n, bɔ xó e ɖo nu tɔn é, lě e wa nǔ gbɔn nɛ́ é ná ɖó hǎ. Matin Libre é ka ɖo xó ɖé lɛ́ɛ kanbyɔ́ ɖo fí ɖɔ mɛ jlé é nyí nǔ e byɔ́ wɛ yě mɛ e ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó xá ɛ ǎ lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ ɔ́ nɔ te kpɔ́n wɛ yědɛɛ ɖě yě ka ná kɛ nu d'é wú a? Nǔ e kú kplá xó gěgé. Soleil Levant é wá mɔ xó ɔ́ ɖo fí bó ɖɔ mɛ jlé xó ɖokpó ɖokpó ɛnɛ e jí wɛ yě mɛ ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó xá ɛ ǎ lɛ́ɛ yě cí te d'é wú. É wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé to wɛ nɔ ɖu gǎn, to wɛ nɔ sɔ́ gǎn ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ wá cí mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jló kókó mɛ, kpódó yě mɛ e ɖo gbějí lɛ́ɛ bǐ ní lɛ́ lɛ́ kɔ, bɔ yě mɛ nyí mɛ è ka lɛ́ wlí hwe tɔn ɖo fínɛ́ kúnkplá politíki bɔ yě ɖo gankpá mɛ lɛ́ɛ é, è nǎ lɛ́ ɖe yě bǐ sésé tɔ́n. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, to ɔ́ bǐ sésé ná jínjɔ́n ayǐ. Nǔ e nyí nǔ e ba wɛ yě mɛ ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó xá acɛkpikpa wɛ ǎ é nɛ́. Xójláwéma Soleil Levant, Matin Libre, yě wɛ kíjé va mɛ ná ɖo fí cóbɔ é nyí L'Épi sín wěma énɛ́, è nǎ lɛ́ hwɛ́n awɔntín ayǐ ɖo ali tɔn xo bɔ ɖokpó ɖokpó é ná nyí mɛ e ná nɔ mɛ lɛ́ɛ, opposition wɛ a, mouvance kpódó société civile kpán. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ba wɛ yě ɖe. Parrainage lɔ ɔ́ ɖésú sín xó ɔ́, yě lɛ́ kpo ɖo nu kɛ d'é wú wɛ. Xójláwéma Info Matin éyɛ́ gbɔn fí, bó wá ɖo kanbyɔ́ ɖé ná wɛ ɖo fí ɖɔ mɛ jlé xógbe tɔn ɔ́, é ná ɖɔ mɛ jlé kó sɔgbe lo, bɔ é nyí gǒjíblánú ɔ́ mǐ ná túntún din a jí. Xójláwéma Le Béninois Libéré éyɛ́ ka yi xó ɖé jí ɖo fí bó wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jlé xógbe ɖětɛ́ wɛ togán ka ná sɔ́ nyi te ɖo éhɔ́nmɛ ɖo Xɔgbónu dɔ̌n, bɔ é ɖɔ è nǐ ɖɔ nú toví tosi, bónú mǐ ní kpo ɖo biba kpɔ́n wɛ bónú hwetɔ́nnu wɛ é ná kán wezun, bó xá nǔ jí bó kɛ nu é, mǐ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mɔjɛmɛ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mi ka ná lɛ́ ɖó ɖó ɖɛ̌mɛnúgúngbasá jɛ́n mǐ ná nɔ ɖo fí, bɔ xó ɖé jɛ ayǐ ɖo dɔ̌n. Ma ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jlé sɛ́n ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ è sísɛ́ dó távo yědɛɛ tɔn jí ɖo dɔ̌n asɔ yi xɔn wá yi é, è dó alɔ gěgé mɛ. L'Économiste du Bénin, Matin Libre, La Nation, yě yi do tɔn nu, bɔ é nyí lě e è wa nǔ gbɔn bɔ lanmɛ ná nɔ ganjí nú toví tosi hwenu e azɔ̌ wá gbo mɛ nɛ́ é, lě e è cyɔ́ alɔ mɛ jí gbɔn nɛ́ é, sɛ́n nǎ wú mɔ̌hunkɔtɔn è dó alɔ mɛ, bɔ gbetakɛ́n é nyí nabí e ɖ'é mɛ yi 12, bɔ è ɖɔ è nǐ ɖɔ nú toví tosi bónú mi ní tunwun, bɔ sɛ́n nǎ wú mɔ̌hunkɔtɔn ɖo zǐzɔ́ wɛ bónú yě mɛ e ná nyí gbɛtɔ́ bó nyí Benɛ́ví ɖěbǔ ɔ́, é nyí lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, è nǐ sɔ́ sɔ́ ɖ'ayǐ n'i. É ná nyí ɖɔ éeǒ hwɛ ɖó kwɛ́ ǎ, éeǒ hwɛ ɖó kwɛ́, é wɛ zɔ́n nǎ kpé nukún dó hwɛ wú hú mɛ e ma ɖó kwɛ́ ǎ, nǔ kún ná nyí mɔ̌ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ó. Mɛ e ma ɖó nǔɖé ǎ gbɛ̌dónánɔ lɛ́ɛ, nɛ̌ è wa nǔ gbɔn, bɔ nǔ ɖo ayǐ ɔ́ jí fínɛ́, bɔ è kpé nukún lanmɛ yědɛɛ tɔn wú bɔ é jɛ hǔn gbe, lo jɛ gan gbe, nǔ énɛ́ sín sɛ́n mɛ wɛ è dó alɔ ɖo sɔ e hɔn wá yi é ɖo ɖɛ̌mɛnúgúngbasá, bɔ é nyí gǎn hwɛnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó lanmɛ ná nɔ ganjí xó wú é, Benjamin Hounkpatin. Xójláwéma La Nation é wá yi se xó ɖo nu tɔn bɔ é wá nyí nǔ bó víví n'i, bɔ é ɖo adǎn ma cyó ɖo ali tɔn xo ɖɔ sɛ́n élɔ́ e è dó alɔ mɛ din é, é ná zɔ́n bɔ lanmɛ ná nɔ ganjí xó ɖo Benɛ́ to mǐtɛn tɔn mɛ fí ɔ́, è nǎ fún kɔ́ sín wǔ bǐ sésé. Élɔ́ ɖésú ɔ́ kɔ́ wɛ è ko fún sín wú mɛ. Xójláwéma La Nation ɖokpó nyí to ɔ́ tɔn é, nǔɖé nɔ jɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɛn tɔn mɛ fí é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé è nɔ ná kwɛ́ tokwɛ́ mɛ ɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ yi togúdo bó nɔ yi kplɔ́n wěma. È ka kplɔ́n wěma, è nɔ dɔn cí gbe. Nǔ sɔ́ ná nyí mɔ̌ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ. Ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ è ko dó alɔ sɛ́n énɛ́ ɔ́ mɛ, bɔ mɛ ɖěbǔ din bónú tokwɛ́ bourse allocataire, allocataire è bɛ̌ dó alɔ mɛ n'i bɔ é yi togúdo é kplɔ́n wěma kabǐ stage wɛ é yi ɔ́, nǔnywɛ́ e é mɔ ɖo dɔ̌n é, é ná kplá bǐ wá xwé, bó ná mɔ tɛn sixú ná mɛ e kpo ɖo to ɔ́ mɛ fí. Mɛ ɖěbǔ sɔ́ ná yí bourse to ɔ́ tɔn, bó ná ɖu data kpowun bó yi cí togúdo ɔ́, nǔ kún sɔ́ nyí mɔ̌ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ó. Alɔ wɛ è nǎ dó wěma mɛ ɖo to ɔ́ mɛ fí, cóbɔ a nǎ yi é nyí nǔkplɔ́n dó nǔnywɛ́ jí nǎ wú mɔ̌hunkɔtɔn có ná yí bǔsu mɔ̌hunkɔtɔn hǔn, dandan mɛ ɔ́, mɛɖé ma sɔ́ Blɛ́zi ɖo ali tɔn xo kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n. Sɔ yi xɔ́ wá yi é, é wɛ ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ è ko dó alɔ wěma nǎ wú mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, bɔ è ɖɔ ní yá wǔ ɖɔ nú toví tosi, bónú mɔjɛmɛ ɔ́ ní tíin. L'Économiste du Bénin, é ɖɔ mɛ jí lě e taglomɛ kpé ná nɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ, è nɔ́ hɔn bǐ é nǔ sɔ́ ná nyí mɔ̌ kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ, é sɔ́ ná nyí fuite de compétence kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n ǎ, bɔ mɛ nǎ wú mɔ̌hunkɔtɔn énɛ́ lɛ́ɛ, è nǎ nɔ to yětɔn gúdo. Xójláwéma Fraternité lɔ ɖésú yi se xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖo ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ sín nu, bó ɖɔ è ní ɖɔ nú toví tosi, bónú mi ní tunwun nǔ e ɖo jijɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí é, nǔ kpó ɖo jijɛ ɖo to ɔ́ mɛ fí mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí hwenu e yě mɛ ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó xá acɛkpikpa ɔ́ wɛ ǎ, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ yě tɔ́n hwe tɔn nu ɖo Benɛ́ to mǐtɛn tɔn mɛ fí é ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ hwe tɔn nu e yě nɔ kpɔ́ xá yě bó bló Mercredi rouge, è kó wá gbɛ́ nǔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, bó ɖɔ mɛ jí yě mɛ e ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó xá acɛkpikpa ǎ é, yě ní jínjɔ́n hǒví yětɔn lɛ́ɛ jí, ɖɔ tan Benɛ́ to ɔ́ tɔn ɖo nu yědɛɛ tɔn. Xójláwéma Le Matinal é wɛ wlán dó fí, bó wá byɔ́ ɖɔ mɛ jí togán mǐtɔn xóxó Yayi Boni éyɛ́ ɔ́ sixú jɛ azinkpo ɖaxó jí bónú nyǐ ɖagbe ylɔ́ nyǐ tɔn ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí bónú é má jɛ kpɛ ká mɛ ǎ. É ná nyɔ́ dín. Mɛ e ɖo xó élɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ wɛ ɖo fí din é wɛ nyí yě mɛ e nɔ fínɛ́ hwenɛ́nu bó tunwun tan, bó bló Mercredi rouge lɛ́ɛ, yě wɛ wá ɖo nu kɛ wɛ ɖo fí, yě jínjɔ́n ayǐ ɖo sɔ yi xɔ́ wá yi é, bó mɔ tɛn sixú wá ɖe xó ɖé lɛ́ɛ gba, bó ɖɔ mɛ jí nǔ wa dó nɔzo ayixa nyanya ɖó, é kún sɔgbe kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n. Nyanya wa dó mɛ nɔzo kpódó nukúnkɛn kpán, é wɛ zɔ́n din bɔ nǔ wa dó ɖo mɔ̌ nyí wɛ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí din, bɔ è ɖɔ è ní ɖɔ nú toví tosi, bónú mɔjɛmɛ ɔ́ ní tíin. Sɔ́mi sɔ́mi é nyí togán tɔn é ka jǎwe xwe mɛ mǐ ná byɔ́ din é, nɛ̌ ka ɖe gbɛn? É jɛ xá dandan bónú mǐ mɛ nyí ɖɔnɛ́sezɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, nǔnywɛ́ ɖó ná jɛ nǔnywɛ́ jí. Xójláwéma Le Matin, Matin Libre, é wá yi mɔ ɖɔnɛ́sezɔ́watɔ́ lɛ́ɛ gěgé yětɔn, bɔ yě wá yi jínjɔ́n ayǐ, bɔ nɛ̌ è wa nǔ gbɛn ɖo hwenu e è ɖo sɔ́mi sɔ́mi yí wɛ é, bɔ xó ɖagbe tɔn sín nu mɛ nú mɛ, è ma dɔn hwinnyahwinnya wá to mɛ ó. Nǔ énɛ́ e é nyí nǔnywɛ́ nyi dó nǔnywɛ́ jí nú ɖɔnɛ́sezɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, mi ná tunwun ɖɔ xó e nɔ jɛ hun dó mǐ ta mɛ é, UPMB lɔ ɖésú wɛ nɔ alɔ alɔ mɛ, bɔ è mɔ tɛn sixú bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Palakú tɔn wɛ è fó, bó wá jɛ Kútɔ́nu tɔn jí din sín sɔ yi xɔ́ wá yi é, bɔ é jɛ xá dandan, bónú toví tosi mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn, bɔ Le Béninois Libéré, Le Matinal, xójláwéma nɛ́ lɛ́ɛ bǐ sɛ wá bló nǔgbó wɛ. É jɛ xá dandan bónú nǔnywɛ́ yi dó nǔnywɛ́ jí é ná tíin, bó tíin gbe dandan bónú è nǎ tún afɔ ɖagbe bó ɖe ɖo Benɛ́ to mǐtɔn tɔn mɛ. Fɔ ɖagbe xó ɖɔ a ɖe a? Xójláwéma Le Béninois Libéré é wá yi ɖo xó ɖé mɔ wɛ ɖo fí, bó wá ɖo kikanbyɔ́ ɖɔ mɛ jí toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́, wezun kán wɛ yě ɖe din, bó ná zé é nyí Thomas Boni Yayi sɔ́ ɖó vice-président ná, ɖɔ hun Éric Houndété nɛ̌ wá gbɔn gbé yědɛɛ lɛ́ɛ ka ja ɖo ali tɔn xo, ɖɔ ɖě akpá ɖěvo kó e dó yě ɔ́, Thomas Boni Yayi lɛ́ɛ wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖe, bɔ é ná nyí vice-président, bɔ è ɖɔ è ní ɖɔ nú Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, bónú mɔjɛmɛ ɔ́ ní tíin, bónú mǐ ní tunwun akpá e xwé wɛ mǐdɛɛ mǐ ná nɔ ɖo to ɔ́ mɛ fí é. Élɔ́ ɖésú ɔ́, nǔ wɛ nyí bó blá wǔ mɛ. Yɔkpɔ́vú mǐdɛɛ tɔn wɛ, amɔ̌ égbé din Ajinakú Geli é wá gblé gbɛ dó n'i. Xójláwéma Fraternité, Soleil Levant, yě wɛ yi Kandi dɔ̌n, ɖó Ajinakú nǎwún lěhunkɔtɔn e xɔ́n sín PAC W ɔ́ jí, bó ɖo yi wɛ é, é wá yi kpé yě mɛ ɖokpó ɖokpó atɔn, é wɛ é kpé ɖo ali tɔn xo é. È tunwun nǔ e jɛ é ǎ bɔ yɔkpɔ́vú ɖě lɛ́ɛ bɛ́ wezun, yɔkpɔ́vú ɖokpó wá kpo, éyɛ́ ɖó xwe 14, éyɛ́ sixú dó wezun ǎ é ɔ́, Ajinakú ɔ́ gblé gbɛ dó n'i, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é blá wǔ ɖésú ɖo ali tɔn xo. Élɔ́ ɖésú din ɔ́, jǎnu jǎnu wɛ jǎnu nú éyɛ́ mɛ, éyɛ́ ɔ́, é nɔ yi fin câble SBEE tɔn, Kokoto mɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo jijɛ ɖe wɛ. Xójláwéma Le Béninois Libéré é wá yi mɔ mɛ nǎwún mɔ̌hunkɔtɔn hwenu e kponɔ ma gbɛ́ gbe ná nɔ wɛ è ɖǒ alɔ jǐ tɔn. Éyɛ́ ɔ́, zǎn wɛ fɔ́n gúnmígúnmí ɖo dimanche e mǐ dó gǔdo wá é jɛ lundi, bó ɖo nǔ fin wɛ, bɔ kponɔ lɛ́ɛ è wǎ ɖó alɔ jǐ tɔn ɖo ali tɔn xo, bɔ è ɖɔ è ní ɖɔ nú toví tosi, bónú mɔjɛmɛ ɔ́ ní tíin. Mi nɔ lɛ́ tunwun ɖo to ɔ́ mɛ fí ɖɔ mɛ jí 39 hectares xó e ɖo Agbǒmɛ-Kánví ɔ́, è ko lɛ́ ɖo jǒnɔ lɛ́ɛ yí dó prison kpá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ din mɛ. Ɖo 24 décembre mǐ dó gǔdo wá yi élɔ́ é, gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó we é wɛ è ko yi kplá yi Dǎ-Vigan xwé dɔ̌n. Désiré Xumavɔ, éyɛ́ din ɔ́, responsable xóxó wɛ é nyí ɖo mairie Agbǒmɛ-Kánví, éyɛ́ ɛnɛ, passeur ɖokpó ɖokpó ɛnɛ. Zachée Zunfɔ́n, é nyí conseiller ɖo mairie é, é xɔ parcelle wɛ é xɔ. Nǔ e zɔ́n bɔ égbé din é ɔ́, Xó ayikúnkplá énɛ́ xójláwéma Le Béninois Libéré, yě wɛ jɛ dɔ̌n, bó dó wá mɔ ɖɔ mɛ jí é kún ó ɖó te kpɔ́n gbeɖé kpɔ́n mɛ, 39 hectares é kpo ɖo nǔ gbá wɛ, bɔ 15 janvier jǎwe din é wɛ è nǎ sɔ́ yi sɔ́ xwlé gǎn hwɛɖɔtɔ́ lɛ́ɛ, bɔ mi ka ná tunwun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ nyí gbɛtɔ́ ɖagbe, bó nyɔ́ nǔ wa ɖo facture normalisée sín dali nu é, è wǎ ná yědɛɛ lɛ́ɛ ajɔ̌ wɔ̌buwɔ́bú. Lokosa é wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é tíin bó tíin gbe, ɖó mi ná tunwun ɖɔ Direction générale des impôts é sɔ́ tombola ɖokpó sɔ́ nyi te, kúnkplá facture normalisée. Éhɔ́nmɛ din ɔ́, yě mɛ e se tónú lɛ́ɛ bó wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn Lokosa sín xá mɛ ɔ́, è wǎ ná yědɛɛ ajɔ mɛ. Jǐwu Gezo tɔn lě e dan ɖi ga gbɔn é, mɔ̌ wɛ è nɔ hu i dó a? Ní bó yi sɔ. Xójláwéma lɛ́ɛ. Yé!